Ég held að ég hafi bara sjálf komið mér á óvart og örugglega samnemendur mínir líka. Maður bara lærði svo rosalega mikið sjálfan sig, maður þroskaðist mjög mikið. Þetta búið að vera mjög svona harður sprettur en það bara alveg hrikalega gott að vera loksins búið með þetta. Maður búin að græða svo mikið á leiðinni, ekki bara þú námslega sig, heldur bara vinirnir og kennarnir og maður bara komið með svona bakland fyrir framhaldandi nám.